Symud erbyn hyn draw I adran arall ynghylch y gwartheg ac I ni wedi dod draw at y gwartheg Limousin a dwi'n cael cwmni Teleri Jenkins o Gwm Gwaun erbyn hyn, ond ddim o fyna'n wreiddiol. Teleri, siwr wyt ti? Bore da, Ifan, ti'n iawn? Dwi'n dda iawn. Good. O'n i'n darllen neithiwr a gweud y gwir, o'n i'n neud bach o waith ymchwil. 15 mlynedd ers I ti fod yn Lusgen Hades yn Sioe'r Cardis fan hyn yn Llanelwedd. 15 Le mae'r amser na di mynd, gwed? O, paid, mae'r 15 mlynedd na wedi wir hedfan. Ffili credu. Pan weles i'n na, ni fel, beth? 15 mlynedd? Ydy. Ond atgofion hynod o felys. O, sbesial iawn. A wedyn ni topo fe gyd wedyn gyda ni flwyddyn sbesial llynedd fyd. Do. So, Lenny na, mae'n sioe dywelach, ond I ni gyd ma, a mae'n lyflu ma. A mae rhaid fi ofyn, siwt mae'r teulu wrth gwrs, siwt mae mam a dad. Ydy, pob un yn dda iawn, diolch. Ac I atgoffa pobl dy dad wrth gwrs yn dyfe, oedd? Oedd, llywydd sioe Cardis llynedd. Ie. Ac I ni cofio ati nhw'n fawr, ond un nhw yma yn mwynhau'r sioe, mae'n siŵr bod nhw'n rhywun? Do, galfon nhw heibo fan hyn gynne, a wna'n mynd draw i'r agoriad swyddogol am 10 o gloch. Felly, ydy, mae cwpl o bethau ymlaen yn wythnos hyn nawr, a wedyn, ydy. So, edrych mlaen am sioe dda. A diolch I ti am ymuno dyn ni heddi, achos fi'n gwybod ti wedi denu y dyfagu efo'r gwartheg beef a'r gwartheg masnachol ac yn y blaen. Yn anffodus, ti'n niferoedd y gwartheg Limousin ddim mor gryf ag arfer eleni am resymau amlwg, ond mae yna safon da o wartheg yma yr un peth yn does? Os, ti'n iawn, mae'r safon yn wych fel arfer. A just trenu yn dyfe bod y rheoli yn atal pobl Lloegr a'r Alban I ddod lawr, ond na fe, it is what it is, fel maen nhw'n gweud. So, Ian Nimo sydd gyda ni yn beirniadu yn adran y Lims eleni. Ian y wyneb cyfarwydd, os gofiwch chi'n ôl llynedd fe, enillodd pencampwriaeth y beef unigol. A mae yna ddosbarth o heffrod o'i flanau fan hyn nawr. A safon da iawn yn dos i'r tair heffer sydd o'i flanau. Odi, mae tair aner dda iawn a gweud y gwir. Mae jyst yn dibynnu beth mae'r beirniad yn hwylo. Ond bydde dim ots da fi fy'n gytre a tair a gweud y gwir. Da, fi'n gwybod. A mae hon yn dod o Gastell Ymdemlyn yr heffer yma, dwi? Odi, gyda Dyfan a Carol James. Hon yn gywir iawn yn dywi? Mae yn. Mae'n sweet iawn yn dynol yr neirod yma. Ac ni'n gweld yr heffer yn y pempella tu ôl I hon nawr wrth y barriers yn y cefn. Heffer Pabo o Sir Fôn, Laura wrth gwrs yn ei harwen I, Laura Hughes, gwraig Llyr. Mae hon yn heffer dda fyd yn dwi. Ydy. Mae werth I gweld yn dynol. Dyna ni'n gweld llun daw hon I fyna nawr yn ei. Part ôl dau, ddim yna led yna yn dos. Os, mae lled yna, mae'r cefn yn dda, a maen nhw'n cerdded yn dda hefyd, sy'n bwysig iawn i'r aneirod a'r gwartheg, de. A'r term sy'n cael ei ddefnyddio'n aml, ti wedi wedyn barod pen sweet iddi fyd yn does? Pen sweet, ie. Pen yn denu ti fewn yn dweud, tynnu sylw'r clistiau ymlaen. Ydy. A maen nhw'n dod mewn i'r ring, a mae'r clistiau'n dod mlaen, a maen nhw'n dangos eu hunain wedyn, maen nhw'n gwybod bod nhw mewn yn y sioe. A mae hwnna mor bwysig yn y ffordd mae'r anifel yn dod mewn i'r cylch yn dyfe, bod nhw'n tynnu sylw'r beirniad yn syth bin yn dyfe, achos mae Ian Nimon wr mor brofiadol wrth gwrs yn y maes. Gath e gwrdd blwyddyn llynedd, nillodd e yn yr Highland a yn yr Great Yorkshire, a dath e lawr I Gymru a nillodd e yn y sioe frenhinol fed. Mae'n neud y hat-trick yna'r goron drifflig yna, mae'n dipyn o gamp yn dweud. Mae hwnna yn gamp a hanner, ydy, war y teg. Ond dyma'r tair sydd o'i flanau felly yn y dosbarth yma ar hyn o bryd. Heffer 3159 yw'r un yn y canol, I ni ddim di sôn am hon. Y teulu Jones, cletwr violet yw hon, a mae hon yn heffer dda. Mae yna dair heffer debyg iawn fan hyn, mae'n mynd I gael tipyn o job. Ydy. Mae jyst y dibynnu beth mae'r beirniad yn hwylo. Mae fe'n hwylo am pwyntiau. Mae'n hwylo lot o bethau gweud y gwir. Mae'r pen yn ddechrau. A wedyn mae'r ffordd maen nhw'n cerdded, y confirmation. Lle wyt ti'n gweld hon yn mynd? Mae'n job yn dwi. Dwi yn licio aner Llyr Pabo. Ond fel o'n i'n gweud, eithon ni gytre ar tair sy'n ni gyda Lewis. Cael a chael Lewis, fawr iawn rhwng y tair, mae rhai cyfadde. A tipyn o ffordd dwi'n meddwl I fynd, mae eisiau gwneud yn siŵr bod e'n neud y penderfyniad cywir, felly dowch nôl ato ni fan hyn I adran y Limousins yn y man. Wel, mae yna benderfyniad ar y ffordd fan hyn ynghylch y gwartheg. Ni draw gyda'r gwartheg Limousins, dosbarth 512 sydd gyda ni'r heffrod wedi geni ar ôl y cyntaf I o nawr. Y cyntaf o fe hefyd, mae'n ddrwg da fi 2024.
Ian ddim o'r beirniad wedi bod yn pwyso mesur am y Teleri Jenkins o Gwngwain erbyn hyn gyda fi o hyd ac dwi'n meddwl falle bod e wedi mynd, neu bod e'n mynd i fynd am Heffer teulu Hughes, Pabo, Sir Fôn, dwi'n meddwl efe, yr un ni'n gweld ar y chwith, wel ar y dde fan hyn yn y llun yma nawr. Ie, odi. Ond so rosets mas to, so... Na, cyn. Galle bydd e heltron. Mae pethau'n gallu... Ac i ni wedi gweld pethau newid. Ni wedi gweld nhw yn y blynyddoedd diwethaf, ydyn. Ond i ni jyst yn gweld y pŵer a'r lled yna tu ôl. Dwi'n meddwl bod y pŵer yna yn mynd i gario o bosib yn y dosbarth yma nawr. Ydy. Ac ar y foment yngedfennol, mae'r gymffon lan yn anffodus. Ond os eisiau mynd, mae'r rhaid mynd. Mae'r rhaid mynd. Y glas da iawn fyna. Ond un edrychiad arall, mae'n ôl gyda'r Heffer o Gastell Newydd Emlyn. A mae'n rhoi chwarae teg i bob un yn fel yn dweud, neud yn siŵr bod bob un yn cael yr un sylw. Mae'n rhoi amser i bob un, a mae fe licio gweld nhw'n cerdded tipyn fi'n sylwi. Felly mae hwnna siarad bwynt pwysig iddo fe, bod nhw'n gallu cerdded yn daclus. Twyd, efo'r Heffrod ifanc, mae hwnna mor bwysig yn dweud rhywun peth ar teirw ifanc. Oedran yma, mae rhaid nhw fod yn iawn ar ei trad. Os. Neu sim gobeith nag os, Na, agos, achos fel bydd yr neirod yn tyfu i wartheg, cario llo, mae fe'n hollol bwysig bod nhw yn gallu cerdded yn deidi. Ydy. A bod cryfder yn y coesau a i gario'r cyrff. A dwi'n meddwl bod yna newid. O, nawr te, mae just yn sôn am hynna. Tynnu'r Heffer o Gastell Newydd Emlyn. O'r trydydd i'r cynta. O'r trydydd i'r cynta. A dwi'n meddwl falle mae fel hyn fydd hi. 3-6 dim y teulu James. Dyfan a Carol. Cywyn Fowni. Dwi'n meddwl falle mae hon fydd yn mynd â hi Mae e'n mynd at y stywardiad. Aros am garden i ni ac... Wel fel i ni wedi sôn, oedd na fawr iawn rhwng y tair a gweud y gwir. Maen nhw'n dair Heffer arbennig o dda. Y niferoedd ddim yma eleni, ond mae'r safon yn sicr yma, sy'n dwy waith amdani. Y gorau o Gymru. Y gorau o Gymru. Ac i ni'n aros am y garden goch na i ddod. Ond Ian ddim yn mynd nôl ymlaen unwaith eto, ond aros ma fe am y cardiau a'r rhiban goch na. Ond dwi'n meddwl bod ni'n saff i weid mae fel hyn fydd hi'n dyfu. Bydden ni'n tybio tawe, erbyn hyn. Disgwyl y cards mae fyny nawr. A dyma nhw ar y ffordd i'r... Y garden goch felly yn mynd i'r Heffer sydd wedi dod lan o Sir Gyfyrddin. Sir Gyfyrddin, Ardal Capel Iwan, wrtho Dyfan a Carol James, yr Cywyn. Mor gefnogol i'r sioe a'r ffair yn dyn nhw. Odyn, bob blwyddyn. Cymwynebau cyfarwydd ynghylchoedd y bryd Limousin. O'n i siarad y Dyfan gyda, a ni'n gofyn o faint o dda sydd â chi. 3. Chi wedi bod mewn unwaith do, a mae un da fi fori wedi dde, so ni'n mynd mewn i'r commercial beef fori wedi dde. Wel, golew fe, arbennig, mae'n ddosbarthiadau cryf iawn yn fyny fori fyd. Sy'n gret i weld, ond llongochiadau mawr iawn iddyn nhw, ac Teleri am y tro, diolch i ti hefyd. Croeso, diolch i ti.